Perchè qui a fianco c'è una sedia completamente libera? Perchè tra poco arriva mio fratello Non so se sapete, ma no, non lo sapete E' nudo di là, si è appena fatto la doccia Spero che torni vestito Ma detto questo, oggi c'è un... Stavo a dire pronostico, no, una live... Perchè pronostico? Live Reaction Roma Udi Ammazza che roba, ho visto una cosa ragazzi Meglio che non ve lo dico, ho visto d'ottima Live Reaction Roma Udinese Dare il via alla sigla, la comincio da solo E poi dovrebbe arrivare l'altro infame A tra poco Partiti taglie Se vincemo ben cavolo Oh, le mortacci subito, questi a momenti ci segnano Ce l'hai fatta? Ma ancora non vattono Sono partiti, tre minuti Ah, ok Muovete Solo vedo solo per l'occhiare, un attimo Ti ha fatta? Eccomi Salmi Buona? No, ha perso palla Ha perso palla Oh, dai Edin Oh Dai Edin Oh Dai Edin Ha segnato Ha segnato Segna sempre Edin Mamma mia Ci hanno fatto un regalo però Ci hanno regalato Ma chi ci ha regalato? Ma dai Ma che non hai visto il passaggio Il retro passaggio Aspetta Dai su Ci hanno fatto un bel regaletto Oh E tira Mamma mia Che cazzo parato Dai che buona Dai che buona Che cazzo Eh sencavola si Dzeko Che sencavola Ci stava davanti a Sjernal Ma che lasciamela Ma che lasciamela che ci stava davanti Oh La frega di zieta Mamma mia Meno male Se l'hai trovata a mezzo ai piedi Oh Meno male Maxi Lopez Buono Buono E Sjernal Buono E Sjernal Dai E Sjernal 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 Ragazzi Bella Ma soprattutto Sjernal E Sjernal Che t'ha segnato a fantacalcio Per caso Che stai sul tapposì tanto No Perché hai fatto la Eccolo Sjernal E Sjernal E Sjernal Questo ce l'hanno regalato però E Sjernal E Sjernal E Sjernal E Sjernal A un momento ce l'hanno Madre Madre De poco Santo Dio Grande Grande Sjernal Sjernal Io dico Non li dovete Fattirà così Che parata Grande Oh Mamma Porta Mamma De Frel Mamma De Frel Fallo Dai Letto Ho capito Ho capito Mamma Non batte perotti E quindi E quindi ce l'ho contro al fantacalcio E vabbè E ho capito Si è guadagnato Che razza de fraccata che gli ha tirato E quando gli sbaglia però ti riguri Sì Zitto Zitto Cammina Oh Ma che ha fatto Ti ho gufata contro il fantacalcio Oh L'hai pure Che t'ho detto Stai zitto Era meglio Vabbè però preferivo il gol Stai zitto Mamma mia Mamma mia A me mi rode però Che razza de zaffata Cioè tu stai a godere come un magliale Sicuro Perché te conosco A godere come un magliale No Manco poco Però Oh Alison Ma Alison che sta a fa Io non ho capito sinceramente Però sti gol bisogna evitalli No perché Alison non è uscito Cioè sti gol bisogna evitalli Perché lì è partito regolarmente Questi sono lanci che uno non deve prendere Ma perché Alison non è uscito Eh perché Non ce l'aspettava Dai Abbassiamo l'audio perché la Roma vince 3 a 1 Starotti sta avvenenato Sta avvenenato Ci vediamo alla prossima Con una nuova live reaction Qualora la vogliate Lasciate like Su questo video Commentate con di te Iscrivetevi al canale Ragazzi Ciao Bella Bella Ciao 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 Ciao